Ya'ahowu, ira banuada ma'afefu, hewisa duriami? Kami berharap semoga kalian selalu dalam perlindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Sebelum kita melanjutkan, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga lonceng notifikasi. Terima kasih telah subscribe channel ini. Ya'ahowu. Mate juara satu ndra'odo nanti. Lö solau juara satu ndra'odo mai khö Ginta. Dah, tak apa. Lau. Oh, bodoh dah nanti. Ah, untuk makan sekali buat ah. Dan untuk buka dah aku. Berarti lö hadia göma yaŵa khö mamagu, berarti lö niringonia. Itu na no iringoa andre na be yaŵa na hezo. Bodoh dah berarti. Koro-koro bakha danuda da'e. Lö hezo dua khönia. Nanti bakha ba da'a. Ah, no susah mamagu ada sini ya, ho. Ema. Ori ko kota mi kewa o foto, bukan bisa bisa mege lah dia waktu. Lö salu khögu ya ina khögu andre. Ai ringo ma olo foto, ala ringo. Ori manuan kumpo HP. Ada sa eto ba ma, eto odo e olo foto sa eto ba andre ah. Wah, si boleh na khögu andre ya ya. Ada gina si gua lapor wa, ada lapor. Ah, awak kena gitu, ini pagi-pagi gitu, ya, mau itu, ini tak bisa, ya. Mana si manga-manga tau. Manua, oh, ada yang ada yang. Ai ringo. Ndu ringo. Ni, ai ringo. Nda uri selesai perbuat. Ah, ba olo fo, ba ba ringo wala hidup na hima. Ah. Ni na hima wa ita da ma ko puri. Lagi kan lau yang ndu ringo, ndu ringo, ringo ke dawa. Lau. Ringo ke dawa. Olo fo ita. Ada mana mama kuat. Tinggal rino ke mame ki. Gua ke gua rino. Tidak tela mau rino. Engkau itu gua manuna ke mama. Rino. He mama. Olo foto rino. Mama, olo foto, olo foto, mama. Erino göda, erino göda. Ada manö khögö ba de zorata-rata. Apa lö rino gö andrö? Ah, tenga hila homo, lö si mörö. Awena wö mama upalökha-lökha tribu yaŵa bayani. Ba apa mo rata-rata ba ilaha'ö. Awena upalökha-lökha tribu da'ani mo tribu. Börö me lö rino mege da'ö rino. Mate na ya'odo. Apa ni baga na yo rino göda. Mo ila ba foto. Rino göda wö mama, ufalökha-lökha yaŵa tribo. Ada manö zo rata-rata hökhö ba fangali na madulo adi mörö na hiu yaŵa. Ah, aku dede kuda uare sa sila. Ada manö ni tira-tira mö palana ba falökha tenga mane ho. Oila. Ufalökha-lökha ai ba mama. He mama, ufalökha-lökha ya. yaŵa zi boda. Be babu ada iwa niza-niza khöu bale. He ma ma'afökhö khögu he. He ma ma'afökhö khögu.